anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Ang kalihukan sa mga guardian kay wala may hupasay. Ang pagtabang sa katawan ug magatag og kalipay. Matira matibay, City Hall chapter. Pagtabang kay wala na may alibay. Hatos kamatayan mapabilin ni nga ligon. Hatos sa lubnganan at tatak na asa bukton. Serbisyo sa gobyerno ug sa tao mao'y tumong. Sa pagbangon may muharong ug walay makapugong. Ya karon naglandog, nagtingog, walay makapugong basta guardian na magbarog. Di na matarog, City Hall chapter. Di na mairog, grabe jud ka fighter. Di na masabot. Happy anniversary mga bro and sis. City Hall Alpha chapter, we exist. Always humble and always blessed. Happy anniversary mga bro and sis. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary. Nagpabilin nga solido sa katuig. Nilaho tayong serbisyo mo padayon ni dayon ang mga plano. Andam mo tabangkong ang tumong kay maayo. City Hall chapter, League Olog fighter. Kalihukan di mayano ang kaayo nagpabilin. Ala kayo Trevo guardian magpabilin sa mong kilid. Dagan kay salamat kay pwedera mo masampit. Masampit og di mo balibad. Di mangarte og di magpasigan. Permi mo sabot basta sa ligan. Ugi paskugihan, grabe ka pawiran. Ang kanindot anino, nindot ang dungog. Ang kagahi ninyo no, dili matarog. Mga lihok ninyo bro, hapsay ang dungog. Happy anib ninyo bro, hoda ang kusog. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Sa pagsugod palandaan, handam na sila mo tabang. Tanan nga kalihukan mo serbisyo sila daman. Labinas kadaghanan, silagi sa luduhan kay maayo ang tubo. Para sa atong dakbayan, o ako ang hisgutan. Ilang mga nahuman, dili na ako mahuman. Kay tungod sa kadaghan, sugal pa na sa una. Hangtod na nakaron, ang Guardian City Hall magpabilin ni nga ligo. Dili masayon-sayon ilang mga nagama. Para sa mga katawhan na gigipakita, labi na sa nagala. Ug sa mga suporta, bisan kung sa kalisod. Ila, gid nang gikaya, wala makabalo. Pahibalo na lang kamo, ang Guardian sa Cebu na ay mga respeto. Happy anib mga sis, happy anib mga bro. Kay ayaw ang manong anib, maglipay tag maayo. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Ang kalihukan sa mga guardian kay wala may hupasay. Ang pagtabang sa katawan ug magatag og kalipay. Matira matibay, City Hall chapter. Pagtabang kay wala na may alibay. Hatos kamatayan mapabilin ni nga ligon. Hatos sa lubnganan at tatak na asa bukton. Serbisyo sa gobyerno ug sa tao mao'y tumong. Sa pagbangon may muharong ug walay makapugong. Ya karon naglandog, nagtingog, walay makapugong basta guardian na magbarog. Di na matarog, City Hall chapter. Di na mairog, grabe jud ka
fighter, di na masabot. Happy anniversary mga bro and sis. City Hall, Alpha Chapter, we exist. Always humble and always blessed. Happy anniversary mga bro and sis. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anib, happy anib. Nagpabilin nga solido sa katuig. Ilaho tayong serbisyo mo padayon ni dayon ang mga plano. Anda mo tabang kung ang tumong kay maayo. City Hall Chapter, League Onog Fighter. Kalihukan di mayano ang kaayo nagpabilin. Ala kayo tribo guardian magpabilin sa mong kilid. Dagang kay salamat kay pwedera mo masampi. Masampit og di mo balibad. Di mangarte og di magpasigal. Permi mo sabot basta sa ligan. Ugi pas kugihan. Grabe kapawiran. Grabe kapawiran. Ang kanindot anino, nindot ang dungog. Ang kagahi ninyo no, dili matarog. Mga lihok ninyo bro, hapsay ang dungog. Happy anib ninyo bro, hoda ang kusog. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Sa pagsugod palandaan, handam na sila mo tabang. Tanan nga kalihukan mo, serbisyo sila daman. Labinas kadaghanan, silagi sa luduhan. Kay maayo ang tumbong para sa atong dakbayan. O ako ang hisgutan, ilang mga nahuman. Dili na ako mahuman, kay tungod sa kadaghan. Sugal pa na sa una, hangtod na nakaron. Ang Guardian City Hall, magpabilin ni nga ligon. Dili masayon-sayon ilang mga nagama. Para sa mga katawhan na gigipakita, labi na sa nagdala. O sa mga suporta, bisag kung sa kalisod. Ila, gid nang gikaya, so wala makabalo. Pahibal o na lang tamo. Ang Guardian sa Cebu na ay mga respeto. Happy anib mga sis, happy anib mga bro. Kay ano ang manong anib, maglipay tag maayo. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Ang kalihukan sa mga guardian kay wala may hupasay. Ang pagtabang sa katawan nung maghatag og kalipay. Matira matibay, City Hall Chapter. Pagtabang kay wala na may alibay. Hatos kamatayan magpabili ning ligon. Hatos sa lubnganan ang tatak na asa bukton. Serbisyo sa gobyerno ug sa tao maoy tumong. Sa pagbangon may muharong ug walay makapugong. Ya karon naglanog, nagtingog, walay makapugong basta guardian na magbarog. Di na matarog, City Hall Chapter, di na mairog. Grabe jud ka fighter, di na masabot. Happy anniversary mga bro and sis. City Hall Alpha Chapter, we exist. Always humble and always blessed. Happy anniversary mga bro and sis. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary guardians. Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog. Happy anniversary guardians. Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod. Happy anniversary.
ani nagpabilin nga solido sa katuig Nilaho tayog serbisyo mo padayon ni dayon ang mga plano Andam mo tabang kung ang tumong kay maayo City Hall Chapter League Onog Fighter Kalihukan di mayano ang kaayo nagpabilin Ala kayo Trevo Guardian magpabilin sa mong kilid Dagan kay salamat kay pwedera mo masampit Masampit og di mo baliba Di mangarte og di magpasigal Permi mo sabot basta sa ligan Ugi paskogihan Grabe ka pawiran Ang kanindot anino, nindot ang dungog Ang kagahi ninyo no, dili matarog Mga lihok ninyo bro, hapsay ang dungog Happy anid ninyo bro, hoda ang kusog Happy anniversary guardians Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog Happy anniversary guardians Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod Happy anniversary guardians Tanan nga kalihukan kay maayo ang dungog Happy anniversary guardians Ang pagtabang mo'y katapusan kay naapa may sunod Sa pagsugod palandaan, handam na sila mo tabang Di